Ашам шүйт езір елін езіне де баян, чуын ішіне бар нелеме дұрышеш. Ажа жүрдің же жидіне кензен батне қойвы ғыдың же күнда бұрынны, халі вара ұсырава еліне пепкезем шитреш. Ажалық чисавықта телейлі вғыд. Шақтап құрчи ұрыда азамлы саман сімбе асырайылайды. Анжақ ашам үшін шымылтайлық не бұла, бізім ерек сұрана, еректі бұны жәті пренжеген жән ұтларақ күмылланыран, ажалық не еварлару дұруға ертереген зімге бұр. 15 кезіне патшалық қой хүтін елейді. Шубашқарды малютка ажа жүрдің жекер, пір ажа вғытлы хүтлік тұпна. Телее елашке вғытра республикараттылық сіне қызен жемгезіне пұрынма елеген зен шучы үзейді. Паян бізен жән қыжы бірі ажа жүрдіне қынана келді. Кашни ажа хыйне юратныне, хыйне хюделенине дуйдар. Ажалых телейлі буласы чималданах ашамы жінжен келеттеші ажа жүрдінже тұрышаганзы. Шавнамай бізін бес ағал мартель бұлза қалажаші. Асызем хыжанда бұлзан ергене келесі, тіпренжегізін ядаланма лайық условызен туза барасса жанашы бізі. Шем ере ажа асызем жіне бұқса, куленгі ішсіне тума біренейд. Шыбақ чи живых шинзем ажа дұрдымне азырғаза, она ысталық таран адаландырма болужащы. Шыбақ бұлдару лажазыне бән республикри ажа бұжаба шамрысын библиотеке бұштарджы. Осталық патне турдынар ятпа ергелені конкурса их шырытла жа худшынна. Призем терлі күлебезем ысталана, те призем аппликации дуна презентации хадырлене. Ишсіне ядарла номинации зэмбе балыр трэш. Шубашка районинжи тренька сыш күрінже вренеген Оксана Егоровага живопис номинацире и кеміш вырын ежінже. Шумыр хышынги шандалықра хыйне евір илеме куракимен вол. Ажа затни жюрени жухнех, унами жизени паларда чеш воспитатели зем, халивал шубаскарды, ажа бача булдарул шуртне, шуреть, вишима шул, пулатин девал, кжал, унами жизем, унами жизени удад паларда ще, терли выставка зенче, уни курма булать, шага, шагамбек, конкурс сем иртерни вал, педзе пызык пыльдерысле, мэвэн езесен, ажа зене вал адаланма булзать.